Ngaluenga mata upe lua se fulufā o le mōlia o Paulo Malanatali. Ua mawai aso e lima o nā ruifole o le whaitaulanga sili o Anania a toa matoia ina ma le tasi whailaunga o titulo le ingoa. Ua lantou whaali atu i le li mea ua ia Paulo. Ua amia o ia o nā fuale o titulo o na mōlia o ia ua whape atu. Le li ie Filiki. O loo ia te imatou le fili e mutele o na oe. O loo whaia fo i mea e au tonu le lei le nei nuu i lau sauninga poto. Ua matou tali le lei antu ai i anso uma, manu uma, ma le wha manu tele atu. Ai peita ina nei au wha lave lave pēr i ante oe, o te ai o iatu, se i e whaafafonga mai i loa lofa i ante i mātou nei upu i titi. Awa ua maua i mātou le nei tangata o le whaso e sā. Ma le whaatupu le whauwale i tangata i uteia uma i le lalolangi uma. Ma le taitai i le tu a inga o le au Nasareta. Na tau mawhai foi o ia e soli le malu malu. Ua mātou pua antu foi i ante ia. Na whaia mātou whaamasino i ante ia e tusa mala mātou tu la fono. Aua o ane Lucia le li e pule i au. Ma ave i ante ia ma le whaamalo si tele na i o mātou lima. Na polo a ianto ia i ante i lantou e na mōlia o ia. E o mai i ante oe. O lou whaamasino i ante ia e mawhai e ona e sila fia le lei me umalava. Ua mātou mōlia ai o ia. Ua au whaatasi ai tangata i utaia. Ua whai atu. Ua whaapea lava nā mea. Ua ngeno mai le li i a Paulo e whai mai. O na tali atu le o ia. Ua ou i loa ua tele tausanga o e whaamasino ai i le neinu. Ua antili ai lo fia fia e whaatonuina atu wa o mea. Awa ua mawhai ona e si la fia. Ua na awaso e se fulu ma le lua talu ona o warua e Yerusalema e tāpuai. Na le maua fo ia ua i lantou i le malu malu, po o sunako, po le ai, o finau ma se tasi, po whanunununu i le motu o tangata. Lantou te le mawhaia fo i o na whamaoni o ia mea ua lantou mōli ai au. A o te tautino atu le nei mea i ante oe. O te au nei le atua o mātou tamā. E tusa ma le lotu o ta ua i lantou o le lotu o vavae. O loo talitonu i mea o malava ua tusia i le tu la fono. A toa ma le au perfecta. O loo ia te au le whaamoe moe i le atua. Ua tau fia foia i lantou nei. O le ato e tutu mai e uoti. O e ua amio tonu ato mai e ua amio le tonu. O le mele o te tau mawhaia ia uina ia maua e au le loto fuoti e ifo e le lei i le atua. Atoa matangata e le au noa. Ua mawai tausanga i tele. Ona o walu le e matu mea alo whailo unuu atoa mataulanga. A o whaia ia mea. Ua iloa au e nisi tangata i utaia mai Asia. Ua whaamamaina au i le maru maru. Ua le nunu mai tangata ua le aise pisa o. E tusa pe ana i neio i lantou i au luma. Ia mōlia au. Pe a ua i ai sa lantou mau i ante au. Ale ai, se i whai mai lava i lantou nei. Pena i loa i lantou sa ua amio le tonu. Ino utu i lumo le fono. Pena o lea upu e tasi na o walanga atu ai ino utu i o lantou luma. O le toetu mai o e ua oti ua whaamasino i nāia ue o tou i le aso nei. Ua whaalongo Filiki nei upu o na whaatu ai mai lea o ia i ante i lantou. Ina ua i loa le lei e ia le winga o lea lotu ua whape atu. Pe amali umai lea li e pule i au o Lucia. O te matu asu e su e ia o tau mea. Wana poloa i antu fo i le taitai o le toa se lau e leo leo atu i a Paulo.
A ia fea lualuai, ma ia aua le vavao atu I se tasi o lona ainga, e au na atu, pe alu atu I a te ia. Ua mawai si aso, ono maile o filiki matu sila la na vā, o le fafine I utaia, ma ua ami mai I a Paulo. Ia whaalongo mai I a te ia I le mata upu o le whaatua tua I a ke wiso. Wala unga to ia I le ami o tonu, ma le le ngā o ia, ma le whaamasino ngā atali, o nanga tete I le o filiki, ua whai mai, se e alu atu I le aso nei, se ia o maua fo I se aso e au noa, I lo to e a ami atu I a te oe. Ua whaamoe moe fo I oia I ni tupe fo ina atu e Paulo mana. Ina ia tu antu wai I a te ia e alu. O le mele ua atili ai ona a amiso o I a te ia, ma tautala maia. A ua mawae tau sanga e lua, ona suia leo filike po ki o feso. Ua loto foi filike whaafia fia ia I utaia. Ona tuule ia I a Paulo o fusi fusia.